Yuav tim Hav Laj xwb los. Qhov no yog puab yog lawm puab tsis chim no cov ntoo luaj ib yam sib luaj ib yam no lawm. Yawm tais hab me cov quav quav tsev no lawm, cov nkuaj qab no. Ntshe tsam tus yuav nyuaj xwb. Cov nkuaj qab nkuaj ua. Ua li no na, puav leej koj tag kav yam qub thaum ntej xwb lauj. Koj pab cov puj qaug nyuam cov tshem ntau los ne? Tsis koj pab puab qaug nyuam los. Ub, mus ib xuab moos no na, mus toj nqeeb no na. Ub, saib. Qee txwv pob kws yawm pob kws tuaj has koj tas yuav mus qhov twg, yuav tsum maj yug kwv yug tij nam txwv tej tag ub yug txwv saib txwv los txom nyem, yog yug los txom nyem. Tsis yuav mus saib suab dlaab puj ntsuag tej ib tug txiv neej yawg tsis muab tug puj los yuav tsum tsim txaj muaj dab tsi los yuav noog seb koj txwv yog koj txwv zoo sab tag tag hab los tsis los tau zoo hab yuav noog ib tug kwv tij. Saib yus ib ob tug nyuam ces puj ko yuav tus twg laug los tub los tus hluas tub los. Yog nyiaj txag dlaab tsi tub los nyiaj txag nkaus xwb tus cov kws ib yam tsuas yog paub ntxhw paub ntxhua tej xwb mas nyiaj tsuas tsawg zog tej tab sis mas ib huam sib los li tas qhov mas has koj los tsis tshua noog tsis yog ib zag ntau zag theem koj mas tsis muab zag xwm cwv li. Koj txwv saib yog peb kwv tij mas peb tsis paub tsuas tsuas tas tuaj nyob. Tuaj nyob tuaj paab saib tuaj paab nov xwb ho mas koj txiv saib zag koj twg yam tsis twg koj mas koj txiv ho ntau me lub txwg tom tej kwv tij mas tsis zoo ho ntau. Koj leeg qhov, koj leeg qhov leeg tsis loj no tsis loj. Los ces has ntawm no koj txiv tsis kam nyob txiv, leej twg has ntau koj txiv tsis yog. Koj tus koj txiv thiaj tsa ib zag koj taag. Koj peb koj sawv ua tsaug koj txiv tag koj ua tsaug txiv los neb ua cas, nco ntsoov cov lug koj xwb mas. Thov li, txwj no moog kuv tsis ua li lawm. Tau tuag tso dlim xwb no mas txawm yog li los li has li los. Koj yam kwv tij xwb ces koj has txiv tsev los yog los txav peb ces yog los Vaj Xub peb mas thaum twg twb los xwb. Yog peb yog kwv tij nyob mas peb, tsis yog peb xyaa has lub nrab, koj tsis yog peb xyaa peb has mus zag koj yuav tsis noog. Mas yog koj txiv mas yog tus kws koj txiv xyaa koj mas koj txiv has mas koj yuav noog xwb, qhov ces peb yog kwv tij ces qhov kws tsis paab ces peb twb paab los xwb mas, ho qhov kws no mas doov zag yog koj txiv nyob tsev koj txiv xyaa koj xwb koj txiv has koj li xwb mas. Qhov koj kuv tij koj mas tsis zoo ces qhov koj mas doov zag yog koj txiv, koj txiv xyaa koj, koj saib lwm zag koj yuav ua yam cov ntej tsis kheev lawm yog ib yam yog txiv ntxawg yog yog lug ces tsis hum koj kheev lawm yog txiv ntxawg lug txug yog koj txiv yam no mas peb yij li tsawm koj txiv tam sim twb tsis yuav pab pem. Qha qhov tus kuv paub los mas, qha tus kuv paub los mas. Paub ces sim nyob paub sab. Paub sim qha sab, qha paub qhov tias Txwj hlob hnub kuv yij li noog koj kuv yuav tsis ua li yav taag lug thov, thov taag kiv taag ces saib lwm zag paub txaj muag tsis paub, paub twg yam tsis paub qhov mas tsis yog tas tsis xav paab koj kwv tab mas nws kws los kuv xav paab li. Koj txiv los yeej xav paab tab sis mas yog koj muab ntau qhov lug theem ob peb tug lug nws thiaj lam yog tuab tug. Kwv has ib yam has li kwv thov taag kiv taag ces yav taag lug sab. Qhov ces koj has koj txiv koj yug kiv pes ces qhov los tsis tau xwb, yam peb kwv tij mas hab tsis koj kwv tseem ces thov los mas xwb, kwv moog thov los mas xwb yam hnub nkaus xwb mas ib yam los mas xwb los tuaj has ib yam koj mas kuv tsis tau los has ib yam li tas tas, los mas xwb tuaj has koj ntau zag koj kwv tseem ces moog thov los mas xwb ib yam kws thov koj txiv nkaus hab li mas los mas xwb los has koj peb zam li. Muaj kiag ob lub no xwb ces los xwb tuaj has ob peb zag koj tuaj has tsis los koj twb tsis tau twg los. Kuv yog txiv mas twb los xwb, kuv yog txiv mas. Los txiv ces koj kwv has koj txiv xwb los. Yog txiv mas kuv twb kam los xwb, tab sis txiv ne. Koj has koj txiv koj kwv has saib yav taag ne. Koj txiv has koj pes tsawg zag koj tsis noog, koj txiv has ntau mas koj tsis kiag pum sab mus twg mas. Zag kws no has zag koj tas kuv twb tsis txhaum qhov twg li no, pheej has kuv no, koj tsis txhaum twg. Ua li pov teev txiv puab tuaj puab has taag, mas has taag tag kis koj tag lag. Ua li hais xwb los tuaj nub koj tag lag li tsis xav los. Mus no rau ua lus lus ntau maiv ceeb ceeb ceeb, noog nam mus tim tim nam taib lus na, koj mus tog tib lus, lus txug rov has, koj tuaj yam. Ua li xwb los, qhov no tus tuab neeg zoo los tsis zoo, tuab neeg ncaj los tsis ncaj. Txiv Xeej hais koj kws has ob peb lus, koj has koj ob peb lus lus rau yog nws tsis lees tom qab tsis lees, peb mam muaj qhov chaw peb puav leej nyob nuav no. Yuav kuj cia lug taab cuab vij zeej rau yus, taab cuab vij zeej yus yuav ua laj ua teb, yog fwj xwm yus nam yus txwv. Yog yog tus puj kws yus nyob yus tus kav tus puj zoo hab, ib qhov yus mus tus yus has puj, puj mus tus hu txiv pov lawm koj hab has txiv pov. Tsis txhob tes plab las xav tham zoo toov yam ntej. Koj yuav kuv ib yam li kuv tag kis kuv tsis tshwm koj ntawm koj txwv xwb hos. Ntawm peb ces yooj yim xwb mas, tab sis mas ntawm koj txwv ces yog lub Yog koj txiv xya koj ntawm koj txiv, koj txiv xav tas koj thwm hiam los lub sab lawm, ib yam hloov lub sab sab lub qub sab ces tsis yuav lawm. Koj txiv txawm sib tshiv tag los yog koj txiv xya yog koj txiv txawm ntshav xwb ho. Ntawm peb ces peb nyob tom nrog ces peb lam tsis tsawm rau kuv, tsis laj rau saum koj hab tsis laj rau saum koj txiv xwb ho. Peb yog koj kuj tsis ua tsaug rau peb li. Ntawm koj txiv xwb. Koj txiv ntawm koj hav xwb. Kuv has koj txiv los twb tsis cuag li koj has, koj has tias li zoo. Qhov twg ib qhov los yog tas kuv yeej khwv rau nej noj xwb os rau yus. Ob qhov los yog khwv rau yus noj xwb mas yus tau qhov khwv tsis tau yus noj li. Mas lam txhob txwm ua yus los kuas yus saib yuav pluag los pluag npaum twg li. Luj rau lawm mas luj rau yus txiv mas ntaus yus txiv kom yeej ntshai yus txiv. Yus ua los txiv ne, yus ua los txiv lawm tsis yooj yim xwb, yuav txhais dab tsi yus ua los txiv lawm mog. Kuv ib lub lug tsis has li kuv lub plab mus tes plab os xwb. Yog koj ces tas qhov koj ces yog koj txiv xwb vim koj muab koj txiv puab has ntau zag koj theev lawm los mas xwb puab cov tij puab twb has koj ob peb zag lawm ces puab has tsis los koj lawm seb cas koj yuav thov koj tij koj txiv peb tsuas lam coj qhov muag tuaj tsam tsis tuaj los mej tu sab rau tuaj tawm qhov muag tsuas tas muaj ib tug txiv tij tuaj no lub ntsab ces no xwb yog qhov ces tsis pum qab. Pum qab qev tus txais tus xwb, tshuav tuaj tus nplaig na cas ua los. Yog koj khu los muaj tsev muag nyob tim qab tsuas tes. Vim tsis muaj ib tug tsaj tug txhuv, tsis muaj ib qhov laj qhov tej, tsis muaj ib yam dab tsi xwb ho muaj ces. Koj tsis hauv koj no, los xub hauv leej qhov, txiv ces has txiv ces txiv yog peb yog kwv tij ces has koj txiv ces qhov koj khom koj txiv hab rau koj xwb los hab rau yam tshuav yam txiv pov ua tab mas qhov koj khom has tag tag ces tsuas yog koj txiv xwb los. Mus qab txais koj mas txiv xab txiv xab ntxhov los tsis los kom tej ces tsis has. Koj mus has kuv tsis has. Koj mus has txiv xab ntxhov kom tej. Tsis tau li. Qab txais kws. Ib yam li kws mus hais lus ib, tej tub tej nyuag ces thawv thawv ces yus tuaj laj laj li hab lauj. Yus has sab los tsis noog sab, yus has qis los tsis noog qis, yus has sab los tsis